Iya, lebih panjang kan? Dari sana ngambil. Yang akhir aja. Gimana posisi Iko aja kenapa dia? Iya. Aku menengok dulu. Siapa? Yang sana aja. Ini lo ngomong aja Man. Lo sudah nanya kita. Jadi ke Eli? Ces. Jadi? Lagi-lagi kedengaran yang di tengah nggak kedengaran suara. Ini. Cek.
marlas ni roha kami, marhite ulaw na naing pinatupan ni Biyam. Ima di tengah-tengah ni acara ibadah, mamestahun pesta puncak tahun kesehatian HKBP Resort Damai. Alani ipos dorohan namin Tuhan. Luas madami na sumurong na siya ko'y laho mangingani sa loob na partod din acara namin. Asasaak to na mangujungisa, tuktong dibagasan sonang suhari buat kami. Jalan mapahin tuktongi sa loob na gabihasan hapon ng hamulyaw di Guarno. Nang sumuni Tuhan, di ama namin na manguluo kami, uluan ni Huria, di HKBP District 5 Sumatera Timur, ama namin amang precious, o matuktong Tuhan, na mga lewang gogo, suang sumuni bisok na siya ko, aso tuktong marhite na manguluo kami, buhay ma Tuhan, ibagasan haulion sa loob na pangudyon namin mararupok ko, jala tuktong Tuhan, buhay kami ibagasan las ni Roha, dilalaho pati pang pesta namin. Alani Tuhan, saat di homa ulang namin, nang saat di homa ulo namin. Mga saon Jesus Kristus, martangiyak kami to. Amen. Amen. Ya, jolo mo musik.
Kak No. Kedengaran suara. Oke, sebentar. Di bahini tapasonang ma amang jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabe iti martangiang na
martangi yang mahita. Horas ma dihita salhuna, tapuji ma debata, naung upasu-pasuhot tuhita, ragam ni pasu-pasu pardagingon, banua gijang, marhite tuhatta Yesus Kristus. Hamuna akadongan sahasyaon, nalas ni roha dohita sadarion, mamestahon pesta tahun hasadaon ni roha di tonga-tonga ni huriata HKBP Resort Dameon namarningo dohita di denggan basa doot asi ni roha ni debata naung tajalo di ngolutta di minggu nabadia sadarion boy hita marsaur do marsoba tu debata silehon pasu-pasu dihita di batama mangalehon dame holong dohot las ni roha dihita di nama muka saha tuna paujuk kompestata sadarion atong edeo kamuma di Jehovah ede nai baru marsurak-surak mahamu mangolopon Jehovah ay nunga dipabahen Jehovah akka halongangan nunga ditupahi siamun nai akka nabad Diingot Jehovah asini rohana, dohot asitonganna, tongon tahe dengan basa dohot asini roha, mangyihut ahu saleleng ahu mangulu, jaladun mulak ahu, masuk aku mabagas ni Jehovah saleleng lelengna. Asini roha dohot dame nasian debatama namian, di bagasan ngulutta dohot parsaurata, jalatodi ni debatama na mga rajay, roha nang ngulutta di ulauta sadarion tapuji ma tuhata marede mahita. Gowarni debata ama dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowarni todi porbadia na tumok palangit dot tanoon. Amen. Parangihok kamu manatama di Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana marparbuehon parbue marhite-hite saluhut pulau na dinggan oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha robema hamu tujolona marhite-hite olo-olo. Haleluya.
Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Sa itogihom mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehom madihami haporsyaw na sito. Asa olak ko sabi haposan namin. Unang loas surya maraposan tuak ka na dihasyang anon. Ay olak ko do haposan dohot haporusan. Maulia de hubasahat tami tuho. Ala diramo tiho kami sa luhub na ruwas ni Huriam. Boy kami rak marpungu, marparsauran, marpanidanion, marsadani roha patupa ulaon, pesta taon hasadaon ni roha. Laho papatarhon doho patipulhon harajaumu, ditonga-tonga ni Portion, say asima roham. Tondim na badiay man na mangajari kami, asa toktok kami sa roha sa pikiran, jala masih haholongan, ditonga-tonga ni Huriam. Asa jupang kami asini roham na gudangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari kita. Ihita di minggu sadarion ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon patik parjolo audo Jehovah di Batam ninna di Batatta di marakup au bahenommu di Batam patik paduahon dan jadi ganaommu dalagang jadi sumanommu manang aha di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Banua Toru Nitano yanggo tunggabe si Sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna ay hona uhum do sogot akka namarsineang di goarna patik paubaton ingot tamuma pabadiaon ari minggui dina onomari ma ulahamung nasa si ulawmu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de Batam doi dan jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dina onom ari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni
Di bahay nido ubahin na di pasu-pasu di bata Jehovah. Ari para diananay jala di parbadiyay. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmu. Asa martua ho jala leling mangulu. Ditano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon. Unang ho mamuno. Patik papituhon. Unang ho mangalakop. Patik pawaluhon. Unang ho manako. Patik pasiyahon. Unang ho olo makatidakon hata na sotutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang napuso na bawa, manang napuso na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape, ugasan ni dongammu. Ima sahakna, atong rak mangidogogo mahita siyan Tuhan de bata, laho mangulahom patiknay. Ali Tuhan de bata, say pargogoy mahami, mangulahon nahubar tupatikmi. Amen. Mari dihita. Sadama parrohao kamu. Sadama kaholongan muna. Saroha sa pikiran ma kamu. Hurian itu hatta di tahun 2022 di pamasa huriat tado ragam nipak kobasion marhite namar pardumuan tuhasadaw ni roha dohot pikiran. Godang tutuna masa di pardalanan ni hurian itu hatta HKBP Resort Damion jalan di palos di batado di tikyon marlas ni roha hita di pesta puncak tahun hasadaw ni roha Nunga taparsaulion ak nadinggan dohot lan pasu-pasu ni tuhata. Rita na uli tajalo Tuhan de bata dohot hasadaw di na patupahon pakubasyon di hurian. Noay tasulikik ma akadunungan Totong dogohita na masituto mamarita mon barita na naui mahite pakubasyon di tungatongan ni huria asalam muli jalalam tuhisat na sudi ruas di HKBP Tarlumowi HKBP Resort Dami gabi parhobas na saroha sa pikiran jala masih haholongan. Amin Tuhan di mata, urungi jala leham magbukut kami, tuhatongan ni dunia, asal sama saroha, asal sa ikaroha, nagpikiran kami, Papakilala bodo pardalanan ni lulutan na sa itoktong berubah di era teknologi digital. Laos ditantang do huriana di pakubasyon na pamisaton akarwas ni huria asa marpartuwe na linggan jala molin manghuton Kristus marhiteima lampartad bayo bilan ni ruwas na nang parhalado na mga lehon rohana doot sinadongan na lamo manupati hasasaw ni akka pakubasyon na dito nga ni huriana Masay hepando besko wasata
naso tardundok kita na salaw. Ang giya sa luhut taruli di asin roha ni debata, jala masih hawa mahita sa luhut ruas ni Huria. Sa roha sa pikiran, di sa luhut akapagkobasyon na pinatupa di tunga-tunga ni Huria. Tahabujuhong maditanyanta, mangodiyon at kahuriya ni Tuhata, na marukil lobe sa tutikyo. Manangyat kon panggugumi di negara taon, mangido Tuhata, asa ginsero hadami untuk akaparipe ni bangsot taon. Asa jupang ngulu na masijakunan, ati pwede tunatunan ni parasingan ni ugamo, parhataan, dohot adat. Huta patuduhong mangutiruan tu sa luhut harap, ima parbuhi habosyaw, atong tajalo magwaso nito di porbadia, na pauliuli Guriana. Paso-paso ng ruas ni Hurian, di panululuan si Galawari, asa lambarat harajong dililuan namin, at to, ko matuhan mo pangasahok kaming, gabimuan ni Alisuhon, dohot uwaso, mangulubi sa luhong na yun. Amen. Kur, akabipin, karambaw.
madosat ta martangiang mahita. Ali Tuhan lebata pargogo naso atudusan, parasiroha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo amin. Hami halak pardosa na damolon. Ro tujolo ni habangsa habadiom ni. Manopoti jala mananggukon dosa namin. Dan kukaholongi hami hong siyan nasa rohanan. Dohot nasa ati-ati namin. Dohot nasa toti namin. Dohot nasa gugo namin. Nandungan namin. Dan doson diri namin kubaik kami. Say urubi mahami maubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kamolongan ni roham. Si Pangulo kami, doon ala ni kuwarmo na badiyay. Ale Tuhan, say asima roham di kami, halak na damolon. Amen. Tabigima baga-baga ni di bata taringo tu hasesaan ni dosa. Satok hidup tadi ko. Asiyak ko nila Jehovah si balua ko. Asangapong madidibata na digijang. Maritim. Debata Turbuk Epistel di Minggu 20 Dum Trinitatis tersurat di Rom bidu onom ayat 15 Rodi ayat 20 atong bohanama mardosa mahita ala ginonggoman ni asi ni rohai dada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoi kami moto kamu ia isi pasal kamu dirimu dari orang kamu kalau kami orang akan kamu mana Tuhan dosa nama dia mana
Alay mauliate madidebata, alasal putik ki pangadapon muna di dosai. Gabi panguloy hamunwain, siyan nasa rohamuna, diruhut ni poda, naung sahat tuhamo. Ay tumalo ang siya dosay, gabi tududo ang mamuloy at kurani. Ruhut ni jol mama huuf pamahon, ala ni hagaleon ni daging muna. Ay somon naung pinasahak muna akarwas muna. Gabi panguloy di haodaron, doho di naso uhum, mangulahon naso uhumi, somonima pasaat tamu nuain, akka ruas muna tuhati gorang, laho pabadia hossa. Atong dia do parbuy muna di si. Akka na hinailahom muna ang gunway, ay hamatea do hapatean na. Ay upa tinohor ni dosa do hamatean. Alay basa-basa ni debatado. Panguluan sa liling-liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Ido saha na martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Kor seksi papuan dungi di udutima tu kor Seksi seksi ama hagalbida.
hapor siyaw tay. Songon na hinatidak kun ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibyon. Rap mahita madok. Doaing tabegema tikting di mingguta sadarion. Naparjolo tikting namaragam. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pa 20 hondung Trinitatis. Hasitulu sadaun di debata topik minggu. Guruhon nadenggan pasohot najat. Belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Di hari Selasa tanggal 1 November 2022. Pertanyaan di bagas ni keluarga ni amata G Nainggolan inang situa A Boru Syahaan wek Siantar Estate masuk pukul 10 sia wib. 2. Di bagas keluarga situa Eda Manik inang Boru Syahaan wek Asrem Veteran masuk pukul 10 sia 30 wib. 3. Di bagas ni keluarga situa Halu Batobing inang Boru Simarmata wek Pemda 2 masuk pukul 10 sia wib. Rabu tanggal 2 November 2022. Sada di keluarga Niamata S. Manuruk.
Pangyangan Lansia Namaringanan di gereja. 5. Rapat Pesta Gotilon di hari Jumat tanggal 4 November 2022 masuk pukul 10 WIB Maringanan di Gedung Sekolah Minggu lantai 2 Patupau di Huriata do Rapot Laho Makatai Pesta Gotilon di Huriata peserta rapoti 5 Sudi Situa utusan di Gaduk Wek 2 halak. Ono pemerintah yang memuridkan di hari Senin tanggal 31 Oktober 2022 di Patupau Huriata do pemerintah yang memuridkan Namaringanan di ruang konsistori masuk pukul 10 siawi saat 20 WIB. Bunga altar na Patupahon bunga altar sadarion di HKBP Dame Ima sian keluarga di Simangusong nang Boru Sinaga nasian WIB Pemda Sada Maulia tema di Nasida. Titik tambahan di hari Minggu tanggal 6 November 2022 di Patupado Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Distrik 5 Sumatera Timur tahun 2022 masuk pukul 8.30 sahantu nasipul Namaringanan di Aula Universitas HKBP Nomensen Pematang Siantar Jalan Margite Titingon Asa Dohotma Kontinen Paduan Suara nama Dohoti Ulauli. Doai Hujaha Hamima Tona Sinode Godang HKBP Napa Onam Puluh Tapujima Tuhata Yesus Kristus Raja Diduliai Nasai Marsihohong Mangaramoti Dohong Mamasu-masu Uliana di Nasaragam di Panggobasyona di bagasan Pangaramotion Neido nang perdalanan di Sinodi Godang HKBP Pahonom di Perhutanan Simanarium Siboholot Tapanuli Utara di bagasan Ruhut di Hahipason nomor perdomuan Tukopik Sampulusia sinondangan di tema Persirupan Mahamu Mamorsan akan adongdogi Ima dalam Pangaramoti Patik di Kristus Galatia Onom ayat 2 dohot subtema Margite aturan dohot peraturan nade megan dohot sentralisasi parketengon HKBP parkirasi roha panghisaton panggobasiona di partikian digitalisasi. Margite tema dohot subtemaon dihirindo asal barsirupan kita diragam di angka ulaon parbuliauni dipukado sinodi margite partangyangan dohot ulaon dabalia menunggu buhut pataruhon sendiri parsinode mandohoti saat di bagasan pangyang dohot kodi parahahamarangion manotopon angka habutusan nama saya arga jalan nama saya balga pangkorhona tumpar dalam di panggobasion di HKBP tujuan Yarion tanggal sedoan nang haroro di angka panggonggomi natakas mangalehon pangkirimon dohot pamikirion tusiri parsinode margite hata huruasi pinasahan nasida anggiat sisada urda tuhuria dohot panggonggomi paturehot panahit sosial namasa nabui manigay ngulu di masyarakat dohot bangsota somali asa marsirupan paturehot hanipason dohot pargoluon dalam tuhisatna somali dohot haroron di Kapolda Sumut Tarlumobi sambutan Presiden RI Bapak Insinyur H. Joko Widodo di penghujung ini sinode nama dosohon hinarikot ini parsidohoton di HKBP mengurupi patuluson agak ulaon pinatupan di pamarentah bajaga hademahon di bangsota huhut ulang barsitutu pataridahon harentau di sude ruas nang parhalado di sude inganan taridado parhisap di pakobasyon ni HKBP sian barita jujur taon na pinaadar ni opui eporus lamar topido usaho dohot parsitutuan ni Huriata manggohi tanggung jawab ta tudana pensiun HKBP sigararota dope ima 12,7 miliar digarar kantor pusat ma 5 miliar sian naung dianggarhon tu tahun 2022 asal si Papungota 7,7 miliar nari mangalnasi utang pai ditotopon parsidonedo asa marhusor ma dana pensiun manfaat pasti gabe dana pensiun iuran pasti
Mauliate ma di pasahat sinode godang tu sude ruas dohot parhalado di huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai. Aku di hamamasa ni pandemi COVID-19 siai lam tu hisat na do hatauan di huriata memakai teknologi informasi laho pahebak kon pakobasion parsitutuan ni sude ruas dohot parhalado manupahi dalan pature-turehon angka arta di HKBP. Songoni nang parsidohoton di HKBP di angka ulaon oy komunis. Di parukilhon parsinode do nang angka namasa di sadok portidion. Na pinarukilhon ni sidang raya Huria sa portidi ima porang Ukraina. Dohon angka porang di angka ingalan na asing. Di parukilhon parsinode do nang angka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup, tanah adat, pelecehan, dohot kekerasan seksual. Hobartu panidangion di Haporsyota, ikon parsidohot do ruas, dohot parhalado di Huriata, mangotapi angka kerusakan lingkungan, pelecehan, dohot kekerasan seksual. Di Parsirangguton do nang laho, namasa di Tapanuli Utara, na manegay torok bagas dohot gereja. Di Tangyakon parsidode do angka korban asa margogo. Los di Hamoletehod do nang angka pangurupion sian angka huriata. Na mangurupi angka korbani hehe sian parukilon boloni. Bagas do dihatai di sinodei dalam pasauton sentralisasi parhepengon HKBP tung jolo di patupa angka pangkapayon na bagas di ganong tiket. Di totopon sinode godang do balgani situhukon di Huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon ni ganup Huria tu pusat laho manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhuk parbalajoon ni sude pangulan di HKBP na pinabakit ni Eporus. Ia potensi parhepengoni ima 10 sada pelean na mangihut 10 sada pelean na mangihuton ima di ganup minggu. Pelean ibadah sada A, pelean ibadah sada B, pelean ibadah 2, pelean ibadah pertangyangan, pelean ibadah sermon kategorial, pelean ibadah partupolon manang pamasu-masuon, pilihan ibadah ulaon nabadia, pilihan ibadah khusus manang kasual, pilihan hamoleteon, pilihan persepuluhan, pilihan bulanan manang tahunan, si pasahatom mai tu pusat lumabatna di ari patuluhon di ganup minggu. Marhitei dang si sarihonon di ganup Huria B, anggaran resort, anggaran distrik, nang parbalajoon ni pangula ni HKBP, na diturgason ni Eporus. Parhepengon sentral manang pusat nama nuhuki. Jala 45% narima tading di Huria, si pakeon tu program pakobasion ni Huriai. Nunganya lelengna di hasiholi Huriata, hasasaut ni sentralisasion, alata hirim marhite sentralisasi parhepengonon, lam hisat pakobasion ni Huriata. Mangalehon dalan tu sude Huria dohot panggulana patupa aka inovasi dohot kreasi laho mangotapi aka hamaolon namar pardomuan tu mutasi pelayan dohot dana pensiun dung mamolus panigation natakas di tirket Huria resort dohot distrik di totopon sinode godang do amandemen opat napopaton ima aturan peraturan HKBP 2002. Padenggaton aka namar pardomuan tu haruason tu sinode godang 2024. Dohot sentralisasi parhepengon. Songoni namar pardomuan tu pamahion ni teknologi di pakobasion di Huria. Pakyotama amandemen aturan na baruon mamuka sian sada Januari 2023. Sai diurupi di pargogoi jala di paso-paso tu hatama sudi ruas nang parhalado ni HKBP patuluson aka ulaon na tau pahoton haporsyaon na pahisaton golu ni sadok HKBP.
Taingot mahatan itu hata di Jeremia 20 ayat 10 sada nama dok. Ainunga takas huboto sakap akan dahu sakapi taringo tuhamu ninna jahoba. Sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalehon tuhamu ujung na hinalunguton muna. Ima kamanginang tona sinode godang di pasu-pasu tuhatama nang huriana laho patulus soni. Taringot tu tikting parhepengon di huriata boima taida kamanginang di stensilan na adong di hitabe. Songonima tikting di mingguta sadarion di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna mauliate ma. Rodo hami madok moliate tuho Tuhan. Ulala hami doa sini roham madongani hami di bagasan nasa minggon diakah ulaun nami di perdalanan nami na di ramotiho jala lumobi di pangaradion ni panitia tahun kesehatian HKBP Resort Dame nunga di patufa nasida nasa ulaon naboy tarpatufasa jala sadarion ma puncak ni ulaon ni songot tada nilas ni roha nami maka moliatehon di padonganionmu di pangaramotionmu di hami alani macelas roha nami nang di bagasan obason. Anggiat ma marhite-hite ulaon sadarion martaba-taba hasangapon diho marhite-hite hanguluon nami. Mauliate hupasahat tami tuho Tuhan di padonganionmu di HKBP di ramoti ho peserta sinodi gudang jalaboy makatai narikot di tonga-tonga ni perdalanan ni huriam HKBP asalam hebang pakobasion ni huriam jalah bahen hasangapon di goarmu pos rohanami pasu-pasum jala tupakanmu do huriam perhitianmu laho pararaton barita nauli di tonga-tonga ni bangsoon nang di portibion ali Tuhan nami majelas nang rohanami di bagasan obason ala sian persauran nauli persauran nadenggan bui hami rap dohot ruas ni huriam alani di haroro nami laho mamujiho manangihon hatam asahagia dohot hami mangguruhon nadenggan jala pasohot na jahat di tonga-tonga ni ngulu nami tonga-tonga ni keluarga tonga-tonga ni humaliang nang di tonga-tonga ni huriam tupaki pasu-pasu ma saluhut akan naposom dohot saluhut ruas ni huriam molo adong natongon marukil ala niaka hamangolon ala niaka parsahiton odihononmu hami asah anggiat di tonga-tonga ni nadio dihoko hami Tuhan di sido hami tong margogo madalani ngulu napi nasahatmu Tuhami di bagasan las niroha asimaroham nang sakap ni ianakonmu anak dohot boru ni huriape nanaing macalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 5 November di HKBP Garoga Resort Abarita. Tuhohu pasahat tami sakap nasidai dada holan sakap nasidai alai sakamu mana tulus nang marhite-hite nasida lehononmu mahai pason lehononmu nang las niroha dihasuhuton paranak dohot parboru asasonang soharibo-riboan nasida tuhoma nang hupasahat tami ulaon ni huriam di pertangyangan uik asa ganup ruas ni huriam nama jabui pertangyangan ni nang nasida be makilala narodoho di tonga-tonga ni bagas nasida nang hami pe akka ruas nang parhaladom patawonmu mahami madohoti ulauni di bagasan pangaramotionmu tuhono nang hupasahatami nang ulaun ni huriam di pertangyangan lansia pertangyangan kategorial nang akar rabut
jala suang soni disakapi huriam ruas ni huriam nang marsihajar taringot tuhatam di ari marsogot sekaligus perninggotan ni reformasi Martin Luther 505 tahun. Anggiat ma hatamido na mangurupi hami asa margogo mangulah na denggan hatamido na patauhok kami laho manggotap akah ulaon hajahaton atong posrohanami marhite-hite barita-barita nauli na pinatolhas ni naposom amanami preses HKBP Distrik 5 Sumatera Timur nang nasida betupakanmu pasu-pasuanmu, perhitianmu manasida memakulingi hami, manugu-nugu hami, asahanggiat sudi hami, naliat nalolo, namarpungu di bagasan obason, uguruhok kami, mangulahon nadenggan, jala pasohon na jahat. Asimaroham nang sudi naung pinatu panitia, tupaki pasu-pasu nasida. Martabatah maha porsiaon di panitia, di anakmu Yesus Kristus asabahen hasangapon di guarmu ulaon nami sadarion nang saluhutna akan marhubas nang saluhutna naro di bagasan pesta las niroha sadarion makorhon hasadaon niroha ma ulaon namion laho mamuji doho pasangapoko di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin.
ate-ate dot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madehita. Ujahama hatani di bata dihita di parpingguata sadarion. Ima nanenet sian buku Yesaya bidu sada mamuka sian ayat 10 1:20. Marburi ma hamu urasi hamu dirimuna pahulak kamu ma hinaroani pabahenamuna sian jolo ni mataku pasohot hamu ma majahati guruhon hamu ma mabain nadinggan lului hamu ma uhum pitori hamu na nirupa patikos hamu ma uhum tuna sopot somarama odingi hamu akana mabalu dungi say roma hamu asa mardabu-dabu hita ninna jahuba tuksura rara dosamuna songon abit bunga dakdap botar do bahenokku songon ita nang perara songon abit hasubba gabi songon hapasdo muse molo ringgas hamu tumangihon dohot mangihutton say panganom muna do hinadinggan ni gugu ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo say na panganon ni pudang do hamu sugut ay pamangan ni Jahuba do palubahon ido sahata hamu nama nami dot inanami ala judul ni pesta tasadarion ima pesta puncak tahun kesehatian Totu tagamod do ala pesta puncaki ima penutupan di rangkaian kegiatan Totu adong madihita evaluasi hasil ahado naung dapot tita ahado naung tacapai sian rangkaian kegiatan pesta tahun kesehatian baik di tingkat resort, distrik, sahatu, hatopan. Memang molo pencapaian boido ragam na tabereng. Termasuk mungkin antara lain ala di bagasan kegiatan rangkaian on adonggo aneka perlombaan. Hidu tehe amanginan? Aka ahado tehe perlombaan na di patupa di resort dame. Adong fashion show ni nate ya, lomba busana. Ido ya, busana marminggu ido tehe ina. Adong lomba tortor dohot nasing ya. Oh iya. Jalahui ngot di tirket distrik pe adong aneka lomba jala di Dukon Sidung Festival Kur paduan suara gabungan na di center kota sanga do haminian marputo dohot akah inanami dohot amanami parende ate ya upasat ma selamat ala juara 1 paduan suara dalam rangka panitia memestakan tahun kesehatan distrik. Resort Dame mencatatkan diri sebagai juara 1 paduan suara. Bu Ido hitam martopak teh. Iya. Luar biasa. Kebetulan nau ngobrol-ngobrol tuna di sapiku isi manuang ano juara. Ah, nga KBP Dame ano nina langganan juara. Tohodo? Ada? Alay upatakas na kito ang panita resort na jujud do juara KBP Dame yon. Ada ko go to ina panita resort ido teh. Hape dak kolanon hamu juara itu teh? Ngahya juara sebelumnya teh? Sudah ya. Itu adalah salah satu yang bisa kita capai.
Tapi apakah cuma itu yang mau kita raih dalam setiap event-event pesta gerejawi? Contoh soal haru di perayaan 17 Agustus. Ada lomba panjat pinang, lari goni, aneka lomba, ada seru-seruan. Apakah itu target utama? Tentu tidak. Di dalam sebuah seremoni, pesta, pasti ada sesuatu yang ingin dicapai. Ala perayaan itu punya makna. Perayaan 17 Agustus misalnya kita mengingat peristiwa heroik kepahlawanan yang kemudian harus kita kembangkan, memotivasi kita, menginspirasi kita membangun kehidupan berbangsa yang visioner ke depan. Bayangkan tahun 2003 45 SDM unggul ya, Indonesia maju. Apalagi event gereja, pesta gereja. Kita mau meraih apa dengan pesta tahun kesehatan? Ada. Ima songon refleksi na tapai hutihut nakin di acara ibadah, yaitu pesta Hasadaun Niroha, tahun Hasadaun Niroha, manang tahun kesehatan di Sude Tirket, Hurian Resort, distrik bahkan Hatopan, hendaknya punya gaul, punya gema, menyuarakan sebuah pesan yang sangat penting bagi kita dalam kehidupan beriman, bergereja, yaitu menggaungkan lapatan ni sadani roha manginang. Sadani rohai adalah sesuatu yang memang ikon bangunota doi. Dakolan di Tirket Sinode, Tirket ni Hatopan, dakolan Tirket ni distrik, bahkan di Tirket ni Huria Resort. Itu adalah sesuatu yang harus kita bangun karena kekompakan, soliditas, kebersamaan, kerjasama tim yang padu adalah sebuah keniscayaan. Dimanapun, tidak hanya dalam hubungan internal persekutuan gereja, tetapi juga secara hubungan masyarakat yang lebih luas. Sekota Pematang Siantar, Kabupaten Simalungun, sampai kepada kehidupan berbangsa, bahkan kehidupan global. Kita harus menyatu dalam keprihatinan untuk membangun kehidupan yang lebih baik. Ido. Jadi sasitong na akan nama saya manginang memberikan kepada kita banyak pelajaran. Contohnya, record do Hasadaun ni Huria pasti record. Au sipata molohupai hutihut agak mangapiad do songon naulungod do hami di distrik ada distrik 5 Sumatera Timur. Oh, distrik 5 Sumatera Timur terdiri dari 218 gereja. Bah, jago mayate ya. Terdiri dari warga masyarakat yang tinggal di 3 kabupaten kota. Pematang Siantar, Kabupaten Simalungun, Kabupaten Batubara. Buti mau nate ya. Secara data luas dari kewargaan kita. Pertanyaan. Alai molo Hasadaun Niroha di Tirket distrik menggalang dana amanginang agak lungut do hami di distrik Buasa. Tiki marpungu ma panitia tahun kesehatan distrik hitana 210 alu gereja manang 50 sada resort. Sadia do anggaran ni panitia tahun kesehatan distrik 650 juta. Bah balgamai haruhami tiki ini tahun Paropuan 150 juta do anggaran nami. Itu dia 650 juta. Indah kadongan. Maul dorang taruh kita dana 650 juta untuk sebuah event kesehatan distrik. Kesehatan loh, kebersamaan. Di mana ada kerjasama, kekompakan. Jadi molo adong maaka misalnya himbauan partisipasi untuk distrik. Pogus do hami amang nenda. Adong mas ada pagaran di Sabula Simalungun bawah kan 250 kakak hami ruas ni perkebunan do amang nina pogus do hami nina alai marminggu mau tu sia teh 250 kakak dalam kurun waktu 8 bulan mereka mengumpulkan dana 700 juta bah alai do kok kalaku pogus
Jadi menggalang dana untuk diri sendiri, untuk tingkat gereja tidak sulit. 3 gereja dalam 1-2 bulan ini kita meresmikan bangunan-bangunan yang dibangun hanya 3 bulan. Seperti sulap. Bangunan gedung sekolah minggu 3 bulan selesai. Ratusan juta. Bangunan kantor resort dengan senilai 600 juta. Seperti mimpi saja. Terakhir Natuari di HKBP Persawaran Nauli 250 juta hanya 3 bulan. Membangun rumah dinas fungsional. Bisakah itu terbangun tanpa kesehatian Namanginang Boydo? Terbangun? Boydo terbangun sada ulaon molodang kebersamaan Boydo? Tidak bisa. Hal itu menunjukkan kepada kita bahwa tingkat sadani roha itu sebetulnya jika perlu bisa kita bangun. Alai kadang-kadang ya untuk yang lebih tinggi, untuk distrik misalnya, alai tuan ini manakin husukan orang padita resort, saya dia si jalo ulos sian resort dame untuk pesta tahun kesehatan. Padahal 1 minggu lagi ya, persis 6 November di UHN Pematang Siantar. Di mana kita perlu menggalang dana melalui lelang-lelang. Husukan orang padita resort, ngadong 5 resort dame. Itu tahu itu omong? Iya. Untuk menopang kegiatan kita tahun kesehatan distrik 5 Sumatera Timur. Ini adalah satu pelajaran yang sangat berharga kepada kita. Karena tahun kesehatan adalah merupakan bagian dari rangkaian gereja kita yang sudah mencanangkan dalam 4 tahun. Dari tahun 2020 sampai 2024 kita secara terus-menerus membangun kehidupan bergereja yang lebih baik dari tahun ke tahun. Kita benahi SDM melalui kegiatan pemberdayaan pelatihan tahun 2021. Kita bangun hubungan yang baik dengan lintas agama. Tentu kita mulai dari huria kita, dari distrik kita, kemudian sampai ke Hatopan. Tapi pada waktu yang sama kita juga harus membangun solidaritas, kesetiakawanan dengan masyarakat lintas agama dan juga lintas masyarakat. Termasuk lintas denominasi, apapun aliran gerejanya. Itu adalah misi gereja kita yang ditetapkan oleh Sinode Agung tahun 2020. Sebelum Epurus baru muncul, itu sudah kita tetapkan dalam Sinode Agung HKBP pada tahun 2020. Hal ini membuktikan kepada kita gaung dari tahun kesehatan adalah merupakan sebuah rangkaian gereja kita untuk terus-menerus menata kehidupan bergereja agar menjadi lebih baik dari waktu ke waktu dalam bidang SDM-nya. Jangan berhenti tahun 2021. Kita harus melanjutkan pelatihan-pelatihan, pemberdayaan, pembekalan. Itu adalah sesuatu yang harus kita canangkan. Jangan pernah berhenti untuk membekali diri. Itu juga termasuk yang disuarakan oleh firman kita hari ini. Ayat 3 nakin dido inang, ima bahwa gereja itu harus mau belajar. Warga harus mau berubah. Itu teh nakin ado dido nakin di ayat 10 onom mate ya, jahama diita. Guru, ya ayat 10 itu. Guru ho kamu mabahen na denggan. Belajar melakukan yang baik. Itu adalah identitas kita. Gereja adalah warga, umat yang terus mau berubah, mau belajar. Tidak cukup sekali kita belajar. Kita harus terus membekali diri kita. Asal mah unang adong halak na solo marsiajar. Karena kita adalah warga masyarakat, warga manusia biasa yang punya keterbatasan. Tapi kalau kita mau belajar, apapun bisa kita lakukan. Songoni manang di bagasan misita di tahun kesehatian di Resort Dame. Kami sangat mengapresiasi
semangatna luar biasa. Untuk sejauhon nah huboto kami adong tolu gereja na melaksanakan tahun kesehatian, tolu resort parapat dohot na di Kampung Kristen Manang HKBP Kota Pematang Siantar, termasuk mana kita luar biasa, sangat meriah. Dan kita kucurkan dana bagaimana supaya pesta puncak tahun kesehatian betul-betul meriah dan membawa sukacita kepada kita. Ninarwaku itu adalah sebuah upaya dari panitia melalui kebersamaan kita semua, bukan hanya ketua panitia Mang Panggabean dohot sekretaris Samang Silalahi ya. Ate Mang Panggabean dohot sudi ruas berpartisipasi, dohot situa sudiate ya, bukan hanya panitia. Kita ingin menyukseskan tahun kesehatian Ima di HKBP Resort Damai. Amin namang inang? Iya. Jadi marhitei tabereng bahwa target dari tahun kesehatian adalah sebuah panggilan gereja untuk terus berbenah, membenahi diri, memperlengkapi diri, juga membangun relasi yang lebih baik, tidak hanya internal di dalam diri kita, di gereja HKBP Damai ini saja. Nah kebetulan dono yang di Damai ondang adong target pembangunan atau ya, sugari adong rekod pembangunan di HKBP Damai P1 do mangaluli dana. Pos doro akui, itu emang inang ya. Ya. Jadi apalagi adong rencana neng ma ben parkir itu teh. Adong dope rencana untuk mengurupi HKBP Pospel ya. Pospel bintang bersinar itu teh emang ya. Haruna mangalehon sumbangan untuk tanah ada ya. Jika perlu, kita siap untuk membangun kebersamaan masyurupan. Allah itu adalah sebuah panggilan bagi gereja kita untuk membangun kebersamaan. Marhite tahun Sadani Roha. Apakah tahun Sadani Roha itu hanya untuk tahun ini saja, tahun 2022? Tentu tidak. Itu adalah sebuah kegiatan tahunan untuk menggemakan bahwa semua misi yang harus kita lakukan itu memang harus kita kobarkan sehingga kehidupan beragama, kehidupan bergereja, kehidupan beriman terus bergerak maju ke depan. Sautik nari di bagasan turpuk sadarion di suarahon, semangat bagi kita juga agar gereja ikut terpanggil untuk pasohoton hajahaton jala mangguruhon ulaon na denggan. Faktanya, adong dope si ulah hajahaton na menginang, masih adakah orang yang melakukan kejahatan, tindak kriminal, tindak amoral, dan tindak asosial? Masih. Dan mungkin kita pernah bagian dari itu. Songon yang turpuhon nakin di ayat papigahon nakin. Mungkin kita adalah bagian dari itu pada masa yang lalu. Alai, jangan larut di dalam kehidupan yang lama. Tidak nakin di ayat 16. Marburi mahamu, urasihamu ma dirimuna, paholak kamu ma, hina roani pabahenam muna sian jolo ni mataku, pasohot hamu ma majahati. Fakta, kejahatan masih ada di muka bumi. Tapi jangan mau menjadi bagian dari kejahatan. Marilah kita bersama-sama agar kita bukan menjadi bagian dari kejahatan, tapi bagian dari penyembuhan. Bagian yang berpihak untuk menuntaskan, untuk melenyapkan kejahatan dimanapun berada. Dengan satu catatan bahwa gerak kerajaan Allah untuk membasmi kegelapan dan kejahatan adalah sebuah gerakan yang tidak akan bisa dihambat oleh kuasa apapun. Tuhan akan bergerak ke depan untuk mengajak umat beriman perang terhadap kegelapan dan kejahatan. Memang masih ada, tetapi yang paling penting pesan firman memanggil kepada kita, marilah kita menjadi bagian dari penyembuhan itu. Bagian dari untuk solusi sehingga kejahatan semakin kecil. Semakin kecil gemanya di dalam kehidupan sehari-hari, di tengah-tengah persekutuan gereja maupun kehidupan
bermasyarakat. Kenapa Amang Inang? Karena ternyata melakukan kejahatan itu juga merugikan diri kita sendiri. Melakukan kejahatan itu bukan hanya berefek kenikmatan dan sesuatu yang manis. Melakukan kejahatan ternyata juga membawa dampak, merugikan diri sendiri, membawa luka, membuat kita menderita. Siapa bilang orang yang melakukan kejahatan itu enak-enak melulu? Orang yang tidak disiplin dalam beriman, orang yang tidak teratur dan tidak tertib kehidupannya, dia akan menuai sendiri, menuai apa yang dia lakukan. Benar atau tidak, Amang? Kita harus tidak ragu-ragu mengatakan bahwa orang yang melakukan kebaikan, hidupnya pasti lebih baik. Tidak boleh kita meragukan itu. Kalau kita mengkritik, wah ini teologi apa ya? Teologi sukses. Barang siapa orang melakukan firman Tuhan, rumahnya bertambah, gajinya naik, anak-anaknya jadi sukses semua. Ini teologi sukses, nggak cocok sama KBP. Sebetulnya di dalamnya itu tidak sama sekali seakan-akan keliru. Itu benar. Tetapi bukan sukses dalam arti duniawi. Tetapi barang siapa melakukan yang baik, barang siapa melakukan firman Tuhan, hidupnya pasti lebih baik. Misalnya, aidukon tupunganina wamang bagabiadong marsahiton. Siapa bilang? Apa hubungannya? Anak kita sakit gara-gara masuk punganina. Justru kita harus bersyukur. Dukon masuk ke tupunganina ama inang nina amata tu inata. Ngaro dong ngamu punganina mau buah pisang nina teh ya. Hape maloso punganina ho, dangarong mamereng burutaun, dangarong manang yakon nina. Apakah itu tidak lebih baik? Nah, jadi logika itu harus kita bangun. Mungkin ido nama baen boasa ala ragu-ragu mangulahon hatani di bata, ragu-ragu mangulahon adenggan sebab melakukan yang baik dianggap sesuatu yang berdampak kurang baik kepada diri sendiri karena menimbulkan risiko. Ala ima rupani molo gerakan melakukan yang baik. Contoh soal molo tabangun di son kehidupanna lebih baik. Tertib parkir, tertib keluar. Itu kan untuk diri kita sendiri juga. Karena memang pesan dan ini bata mandok tuhita songon akan apsea songon si ihuton ni Kristus tuhata memang tabangun do ngoluna dengan mangulahon dengan belajar mangguruhon na dengan nina turpuk jamita sadarian alani dihamun amanami do nina nami ternyata mangulahon hajahaton merugikan diri sendiri. Nah saya cabut kan ibana do mangai kan. Nah saya mangalona toras kan ibana do mangai. Saya dilarang undang saya holan HP tiup. Cugari dipakai 1 jam pun HP mi marsi ajar bahasa Inggris. Ngasukan na manginom mic homar bahasa Inggris. 1 jam saja. Padahal mungkin generasi kita ya 1 hari mungkin sampai 3 jam 4 jam betah ya buka HP. Gitu ya. Ido teh adong dope napa sebelum tanah so adong HP na di son. Coba jauh sukun. Isema remaja do napa sebelum naso adong HP na. Sudira ngadong HP na teh ya. Ini adalah sesuatu yang harus kita upayakan. Alani misalnya pelatihan, kita datangkan pembicara untuk menuntun kita para orang tua mendampingi anak remaja dan napa sebelum itu juga adalah sesuatu kegiatan yang baik juga dalam rangka pemberdayaan yang berkesinambungan. Nah, jadi disima tabereng hamuna amanami dot inanami bahwa masohot nama jahati. Mari kita berhenti mangulahon naso patut. Tadi konot tamai memang berproses. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Itu butuh proses, butuh pendampingan. Karena manghiuton tuhatani dibata, proses pembaruan untuk maju ke depan, membangun hidup yang baru, meninggalkan hal-hal yang tidak pantas, itu tidak cukup kita sendiri.
ikon nadonggo campur tangan nih Tuhata. Tanpa itu aidang tarulahamu agia ahamolo so mardongatonau. Itu kekuatan kita saja kita tidak mampu berbuat apa-apa. Jadi melo adong halakna terbangun rohaninya, porsea ibana, olo ibana berkehidupan baru, idang guguna. Ngamangula Tuhani di bagasan hati-hatina. Karena iman adalah karunia. Sesuatu yang Tuhan anugerahkan kepada kita, entah bagaimanapun caranya. Manangisena porsea, burju, rendah hati, godang akaparbuena dengan, ngamangula to dini Tuhan tadi di bagasan hati-hatina. Jadi proses untuk meninggalkan kegelapan itu adalah sesuatu panggilan bagi umat beriman. Karena melakukan kejahatan adalah merugikan diri sendiri. Tidak baik untuk diri sendiri dan orang lain juga. Cara mewujudkannya adalah harus dengan komitmen sekaligus dalam doa. Meminta pertolongan Tuhan agar kita terus bergerak. Jangan pernah berhenti, jangan pernah lelah untuk membangun kehidupan yang lebih. Atong di hamun nama nami doa inanami, atani di bata marsaringar di tonga-tongata, madok pabua panggilan na membangun kebersamaan, membangun sadani roha, anggoi memang panggilan ni suara ni barita nauli doi, marhite pestata sadarion kita terus digemakan, digaungkan. Panggilan untuk saling menopang adalah sebuah kualitas kehidupan yang baik yang harus terus kita bangun. Tidak berarti bahwa kita semua itu sama rasa, sama pikiran, sama ide, tidak. Rambut sama hitam dalam hati siapa yang tahu ya. Pikiran dari dua kepala pasti berbeda. Alai molo kita bangun sebuah kebersamaan untuk satu cita-cita, itu akan bisa kita wujudkan. Termasuk nakin pencarian dana, membangun bangunan gereja, melakukan banyak hal. Boy doi taulahon asal ma sada rohata. Jadi marhiti ikon toktong tabangun jala ikot toktong hita mangido gogo martangiang tu amata perdinggan basa asalam di basa-basa tu hita parrohaun nadinggan lasni roha dang marna lujahita laho patupahon ngoluna hobar tu lomoni rohani tu hatta. Atong rap mahita marlas ni roha majalo barita nauli na mangaleho dihita bohal partodion di bagasan parangulota asa anggiat manok tong hita patuluson na hobar tu hata ni di bata. Jala marpesta do hita sahatu husukun nakin 1 jam 5 sore ate. Alena jelas jolo makan siang do. Itu teh amanginang ate ya. Aleunang dukon makan siang itu mula sudah ate amanginang ya. Jadi korap do hita adong do tortor molo susalonakin ate ya. Iya, adong tortor musik tapi adong. Marilah kita bersukacita, memuji dan memuliakan Tuhan. Kiranya hidup kita semakin hari semakin lebih baik secara persekutuan di tengah-tengah persekutuan gerejawi maupun di tengah-tengah keluarga masyarakat kita secara umum. Amin martang yang maita. Upuji kami maguarmu ali di bata jahuba di bagasan parasarana misadarion di papungo asini roham dohami ali Tuhan marhiti para mingguan nami Biluaso kami batu begihon edi puji-pujian nami Biluaso kami ali Tuhan pasahaton tangiang nami jala di bohali hodo kami marhiti hatami nagabi hanguluan di kami asa anggiat manok tong kami ali Tuhan mangiahi ngulu na duminggan ay ido na hinalamohon di rohami topot kami di pesta nami sadarion asa takas kami ali Tuhan marlas ni roha jala takas marsangap guarmo marhiti pesta nami marhiti parsaran nami lumubi marhiti panggulmiton ni ngulu nami pasat nami matuho sudilas ni roha nang pergumulan nami peali Tuhan ya adong aka amar sahid sian keluarga nami homa Tuhan na marguguyhon aka pangubation nang di minggu na baru si pasatomo tuhami ali Tuhan ramoti mahami parguguy mahami laho manguluti aka ulaon nami be
Go di homa hami urasi hami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan damai. Amin. Mari kita. Mari di mahita, uhu tapasaha ma pilihan paduaho.
Tunggal gadong sing rohani di bata diaka nama nangihon suarana alani ikon las dorohata mulak uhud makanguluhon hatana jala olo hita mangulahon parsuruana Isor dohami saya suruh mah salapal bisuhi saya jaga hodirin unang tarubung ho tuaka ulaon ito dini jamanon saya lokangi roham sian parhatu banon ni portibion asama lua ho dohot pangis ini bagasmu jalaraduti hamu hasadaon ni rohai saya suruh memahami lo memerintahon huasong sakapmu nama notong tusal hujol hamu pamatang ni Kristus payas hamu marohamuna jalo bulus mamulaulaon mangului parsuruan ni Kristus gabe sira dohot panodang mahamu tuna humaliang mandok ngoleh di mahita teribata agar rasa doa atau mengurhat mahamu maka nguluhon dohot mangulahon parsuruan ni debata jala marsinodang ma palitomuna tusan dok portibion saluhut selehon-lehon na denggando na sauli basa na moliutus. Upasatani ma siyan na nilehom ni tuhami pilihan nami tuho. Seja lomay gabi wap na khusus di jolom. Pasupan sumay jala ramoti. Hasa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajao mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam kutadahami kudang ni silehon-lehom ni tuhami. Asalam gerigir kami madok mulate Tuhan. Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pintar badia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saat malam meneroham di bana tongaon songon na di bana gijang, lehon matuhami sadarion hangaluan siapari. Si sama dosa nami, songon panisanami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangalas. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bugina Tuhan jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bugina Tuhan jala di pasaor homa damina tutodim.
si gereja. Aladong dope lanjutan di acara ta. Jalan masih pangan dohita. Jadi undur mahita di manatabe. Paima marhobas dope parhalado dohot naneng masih kata sambutan. Hupa botohon hami majodison asa bersiap-siap. Nanaeng menyampaikan kata-kata sambutan. Napar jolo laporan ketua panitia. Napa duahon utusan Niruas Imasian Amang Doktrandus R. Hasibuan MPD. Napa tuluhon Sian Parhalado Sian Amang Sintua Dr. F. Pangaribuan MPD. Paupaton Sian pemerintah setempat yaitu Camat Siantar Timur. Napa limahon Sian Amang Prices. Sebelum masuk hita tu acarai Ilian hamituku tikitu par musik asa mengisi dengan satu lagu sebelum kita beri kata sambutan. Sana matematik. Tuh, sana matematik katanya. Iya.